Kashung ta lana mi, wan mang makau gaw wan kra let, an nau ni hpe awa mabyin mang moi langai tsun dan let, sharin ya ai. Lani mi hta, asak kaba sai gaida adwi dinggai a nta, wan yawng hkru mat ai da. Arung arai langai mi pyi n lu la dat hkra, yawng wan kaw lawm mat ai da. Makau grup yin na sa mu mada ai ni gaw, asak kaba sai gaida jan hpe yu matsan dum ai hte, hkru mat ai nta hpe mung, grai yu lahpawt ya ma ai da. Gaida jan gaw hpa sutgan mung n ngam mat ai hpe, yu myit n pyaw ya ma ai da. Dai shaloi, gaida adwi dinggai gaw, grai ahkyak ai ga hkum mi tsun ai. Nye matu myit n pyaw hkum rai mu, nye nta hte nye sutgan ni yawng hkru mat ai rai tim, hpa n ra ai, ngai sumsing mungdan kaw sutgan grai mahkawng da ngut sai, nga tsun ai. Rai nga ai, mungkan sutgan gaw lam amyu myu a majaw hten mat, man mat chye ai. Kaji htum ai ni hte ra kadawn nga ai ni hpe gam jaw gam ya ai lam, karum shingtau ai lam ni hte anhte a sutgan ni hpe n hten n mat chye ai sumsing sutdek hta mahkawng da ra ai. Anhte wa, anhte a sutgan ni hpe bank account kaw sha, nta sunwang hpe shagreng ai kaw sha, ja sut rai ni hte prat dep arung arai ni hpe mari ai lam kaw sha mahkawng taw hkrup sai kun? Sak hkrung nga lu na matu, mungkan sutgan ni mung ahkyak ai rai tim, dai hta grau ahkyak ai, n htum n mat chye ai sumsing sutgan mahkawng ai lam hta, anhte n-gun shadat sai kun? Anhte mung, lama na lani mi hta, anhte a mungkan sutgan ni yawng hten mat, mat mat ai shaloi, gaida adwi dinggai na zawn, hpa myit ru myit tsang shara n nga, myit mu myit hkut ai hte apyaw sha nga lu na hku, sumsing mungdan kaw anhte a sutgan ni hpe law law wa mahkawng da ngut sai kun?